Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaatitsinerput ullumi arfininngornermi aallartipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut siulliit tassaapput aappaluttunik qalipaatilinnik uani unamminermi atorlutik unammissamaartut Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut aamma nunaqqatilik unammissavaat IT-79 taakku Qasersunik atorlutik uani unamminermi unammissamaarput. Tassa ippassaq unammisaqattaarnerat naammassinerisa kingorna tassa inissereerpoq aqagu finalemi taavalu aamma norm 3-nngorniunnermi kikkut kikkunnut unammisuujumaarnissaat. B-67 Nuumminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq finalemi unammissapput aqagu nalunaaqutaq arfinermut aallartittussami. Taava norm 3-nngorniunnermi aqagu ualikkut nalunaaqutaq pingasunut aallartittussami unammissapput. Uku unammisut malinnaaffigilikkavut tassaasut IT-79 aamma Young Guns Futsal. Una unammineq annerus allannguisussaajunnaarmat aqagu kikkut kikkunnut unammiumaarnissaannut una unammineq eqqissisimakannersumik ingerlassagunarsivoq aamma Young Guns Futsalit ajoqusernernit arlalinnit eqqugaaqqagamik taamaattumik una unammineq eqqissisimakannersumik atortussaassavaat. Tassa Young Guns Futsalimi arsartut Marci Petersen, Johnny Kilimi, Kent Jeremiassen, Nuka Apia Broberg kiisalu Christian Jonathansen. Tassa taakkuupput Young Guns Futsalini ajoquseqqanertik pissutigalugu ullumikkut arsarsinnaanngitsut, arsartut tallimat taamatut eqqugaanerat soorunami iligiinnut eqquivoq nummer 3-mi kiatilik Marci Petersen, nummer 7-mi kiatilik Johnny Kilimi, nummer 9-mi kiatilik Kent Jeremiassen, Nuka Apia Broberg, nummer 19-imik kiatilik kiisalu nummer 15-imik kiateqartartoq Christian Jonathansen. Ullumikkut tassa taakku unammeqataasinnaanngikkallarput. Taamaattoq iligiit allattorsimaffianni allassimaqataagaluarlutik taamaattoq isernavianngitsut sungiusaasuata Aiko Nielsenip ilisimatitsissutigivaa. Taava IT-79 arsartui taakku aamma takutilaariarutsigit ippassaq unamminermi sunniuteqartunut ilaalluni isersimasoq Hans Karl Berthelsen ullumikkut arsaqataassanngilaq. Aqagu nummer 3-nngorniunnermut taanna sipaarniannguatsiarpaa, taava Malik Mikaelsen oqaloqatigilaarakku kissasserlutik aallartivinnginneranni iligiittut imminnut suli ilinniarnerup nalaaniikkamik iligiit allannguuteqalaarnikuummata taamaattumik una unammineq misileraavittut IT-79-ip atorniarpaa aamma iligiittut imminnut singujunnerujortarnissartik eqqarsaatigalugu una unammineq taamatut atussamaarlugu Malik Mikaelsen nassuiaavoq. Ippassaq arsarluaqaaraasiit aammalu ataatsimik isertitsilluni. Isertitsivoq. Suu. Malik ippassaq. Tassa piareerinnarlugu oqarfigigakku putungua nakernerarlugu. Tassami norminnguatsiarmagu isertitseriarnermik kisianni arsaatimi sinaatungaaniittoq. Qalipaataarnimininnguaq takutippaa naamik tassanngaanneerinngooq una. Tassa taamatut aamma unammisartut katerinnerminni ilisarisimarrateqigamimmi aamma tikeraat ilisarisimasatoqqaminnut aamma takorniuffigisarpaat aamma, suu, ukua futsalimi nunanut allanut unammisartut Kroatiami Futsal Week taanna arlaleriaqalutik maannakkut peqataaffigiartortareeramikku taavalu aamma ukiut arlallit Nordic Cupiusinnarluni nunat unammeqataasartut amerlimmata Baltic Nordic Cupimik taaguuteqartillugu maannakkut unammisoqartarnera. Kalaallit aamma ukiut kingulliit arlallit peqataaffigisarmassuk futsalimi nunanut allanut unammisartuni angalaqatigiittartut arsartut imminnut ilisarisimartilernikuugamik unamminerit avataasigut nuannersumik aamma taamaasillutik ataatsimuualaartarput. Kissasserneq naammassimmat taava erniinnannguaq nilliaqatigeereeriarunik tassa unamminermi aallartissinnaanngortussaassapput. Nivi Lemvig aamma Rasmus Johansen uani unamminermi dommeriussallutik takanna piareersimapput. Arnat akuttupput nunatsinni dommeriusartut. Maannamut arsaannermi dommeriusartuni arnartatuaannguatsiarpoq Nivi Lemvig. Tassa taamaappasippoq ilaa. Suu. Massakkumut. Kisianni ilaa dommeriusarneq nuannerpasillugu. Suu. Arsaatillaqqissuuvoq aamma. Uku aamma dommerioqatigisagai arlallit siornatigut namminneq unammisartooreerput, aajuna Nivi Lemvig arsartut oqaloqatigivai. Aatsaannguaq eqqartukkat angalasarnerit. Aap. Uterfigilaaraanni malunnartorujussuusarpoq U-79 soorlu uanga sungiusaqatigilaartarakkit ilaanni ima aallaqqareeraangamik soorlu Hans Karlikkut uteraangamik qaffasissuseq ima pikkorissuseq qaffasittoriunassarlugu utertarami. Taava soorlu IT-mut ingerlateqqittarpaat taakkua ilikkakkani. Taamaalilluni aamma kalaallit arsaattarnerat soorunami ima futsalimi arsaattarnerat qaffakkiartortorujussuusoq malunnarpoq. Imatut Kalaallit Nunaanni unammiuaaginnaraluarunik immaqa qaffakkiartorneq unikaallaamissagaluarpoq kisianni ukua Europamut allanullu unammiartarnerat assorujussuaq siuarsaataarpasikkami. Aajuna dommerioqataasussaq Nikolaj Mathæussen. Atortulersorneqarpoq tassa ukua siutinut ikkuttartut oqaloqatigiissinnaagamik imatut suaartanngikkaluarlutik. Taamaalillutik imminnut ilisimatitseqattaassinnaapput suut maluginiarnerlugit. Aamma Mikap eqqaagamiuk ukua Nordic Cupikkunni. Aap. Kalaallit dommerit peqataasalissappata ima sungiutereersimasariaqaraat piumasaqaataasimagami taakkua oqaluutit. Taamaammat massakkut sungiusaataa aamma atorpaat. Kikkummita nilliallutik sukasaqqaassappat aajukua IT-79-ermiut uani unamminermi kiatissatik atereersimavaat Tunguusat. Kikkut nilliaqqaartuuniarnerpat aamma eqqaatsiarpat soorlu Hans Carl Berthelsen nunanut allanut unammisartunut peqataallattaasarmat taavalu aamma Lars-Erik Reimer, Niklas Tolstrup Johansenilu ataasiaanngeqalutik nunanut allanut unammiartornerni aamma futsalimi peqataasarput aamma taakku angerlaassaat aamma nunaqqataasa iluaqutigisannguatsiaqaat. Tassa malunnartorujussuuvoq ila Lars-Erikkut Niklasikkut qaffasissorujussuarmik pikkorissuseqartut. Tassa taanna ima holdeqatigiinnut aamma sunniuttarami. Taava sungiusarnerminni pisartakkatik imaattoq landsholdimi pisartakkatik ingerlateqqittaramikkit. Taamaalillutik aamma ukua klubbit qaffakkiartorneri malunnartorujussuusarput. Aamma malunnarpoq Nagdlunguaq massakkut qaffasissusaat tappikanerujummiilernikuusaq. Taavalu aamma ukioqqortorujussuaratik. Suu. Suli Niklas Tolstrup Johansenip taavalu aamma ukua inuusuttuaqqat inersimasunut appakaattut, appakaalluareersut. Suu. Taakku aamma iligiittut taamatut ingerlaannassuunik ukiut tulliuttut aamma takutitsilluartarniannguatsiarput. Paarlatsissaaleqilaarniarpasipput Young Guns Futsaliminngaanneersut arsartut tallimat ajoquseqqammata. Aammami una unammineq imatut tamanut pingaaruteqarujussuunngikkaluarpoq. Suu. Kisianni soorunami unammineruvoq. Ulluni siuliini assoriummat maluganiarnikuuarput Marco Lynge, Marco Leipart. Minutsialuppassuit isersimasartoq. Qasujaassitsimigut ajunngivissumik inissisimarpasippoq. Ippassaq qilusoorpasilluni anigami. Suu, aamma minutserpassuit isersimanikuugami. Suu. Ippassaanik ippassarlu. Suu. Kisianni ullumi isersimaqqaartussani ilaava akanna pissittaanaarluni. Tammittuinnanngororsi. Suu. Qasujaassitsimigut assorujussuaq inissisimalluarpoq. IT-79 uani unamminermi arsamik aallartitseqqaartuussaaq. Takanna Lars Ole Olsen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Marco Lynge. Young Guns Futsal maannakkut periarfissarsiorniarput eqqissisimakannersumik tamarmik aallartinniannguatsiarput. Aamma Young Gunsit mianersuutassaasi ilagissagamikku ajoqusertut amerlanerulinnginnissaat. Suu. Taamaattorli aamma målitoqarlugit Aiko Nielsen isertitseriaraluarpoq. Taannali Malik Mikaelsenip piareersimaffigivaa. Young Gunsit målimiittuata aappaa Angutinnguaq Abelsen ippassaq B-67-imut unamminerminni mumereernermi iserami. Suu. Isertitsiffigineqaranilu. Suu, tassa taanna. Ajunngitsorujussuarmik arsarnikuuvoq, ullumikkut Christian Wiberg isersimaqqaartuuvoq Young Guns Futsalini. Niels Erik Eriksen periarfissarujussuarmik. Qulaatingaatsiartooruni. Suu. Aamma saamioriarami. Aap. Immaqa arsaq tiguneqa, immaqa tunniunneqarnera saamiata tungaanut ajulaarami. Uku unammisut piareerpata meeqqanik takutitsisoqartussaavoq. Taakku takutitsinerisa nalaanni oqaluttulinngikkaluarlugu assiliivik ikumajumaarpoq. Malik Knudsen. Carl Peter Stritch maannakkut isersimaqataavoq aamma Qulutannguaq Titussen. Tassa upernaaq nunatsinni pissartanngorniunnermi Maniitsumi pisumi semifinalimi pissanganartorujussuarmik Young Guns Futsal aamma IT-79 semifinalimi unamminikuupput. Unamminermi piffissaliunneqartut minutsit 20 marloriarlugit naammassimmata naligiipput. Unammineq sivitsorneqarmat minutsit tallimat marloriarlugit naligiipput. Tamatuma kingorna straffeqattaarnikkut aatsaat Young Guns Futsalip finalimut angunnissani qulakkeernikuuaa. Arsaq sinaanut anivoq, taamaattumik Young Guns Futsal arsamik aallartitsisuussaaq. Diagonale, diagonale. Yes, rigtigt, rigtigt. Kisianni aamma ilaatigut ila eqqissisimakannerniarlutik isumaqatigeereernikuullutik aamma sutsianngitsoq tamarmik sukataarratileriasaarsinnaasarput. Malunnarpoq imaat sukataartoqartoq. Suu. Imaat. Aammami unammisaqattaarneq Super Cup. Aap. Asulerfiunnginnami. Suu. Ila. Aamma nunatsinni ukua unamminerit taama amerlanngitsigisut. Suu. Aamma atorluarneqarusuttarput soorunami takutitsinissami. Taavalu aamma unamminikkut misilittakkatigut katersiffittut. Suu. Tassa ilaa nunatsinni ilai angunniuttarput ilai annerusumik minnerusumilluunniit toqqaannartumik angussinnaasarlutik. Sumiiffinni assigiinngitsuni nalunaartut aallaavigalugit. Suu. Kisianni tassa pissartanngorniunnerat naggataarneqarnerat upernaakkut sapaatip akunnera missiliorlugu sivisussuseqartarpoq. Tassa unammersuarneq ataaseq. Taavalu ukiup sinnera pisoqartarnikuunngereersoq ukioq manna misiliutitut una Super Cup pilersinneqarpoq. Aana periarfissarujussuaq. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermik taanna kinguneqarpoq aamma Qulutannguaq Titusseninnguaq taanna assortorpasinngivippaa. Annakkuummerunarporluunniit. Aap. Apiluttuunngimmat. Mathias Mikaelsen periarfissarsiornialersoq. Naalleramiuk. Tassa målmand siuaqataatillugu taamatut tunioraattarneq. Taamatut saassussiffigineqariasaarnermik kinguneqarsinnaasarami målmandeerunnerisa nalaanni una isertitsinissamut periarfissarsillualeruttortoq. Suu. Qulutannguaq Titussenip akornuserpaa. Malik Mikaelsen periataarluarallartillugu arsaq ajunngivissumik målip tungaanut aallaraluartoq asserpaa. Jørgen Kreutzmann, Malik Knudsenimut. Malik aamma talerpiugami taamaattumik talerpimminut inissinniaqqaartussaagamiuk. Kisianni aamma arlaqaleriartortut soorlu isikkat illugiisillugit isimmitsillaqqissut. Suu, tassa taama. Imatut. Tassa minutsit ukua sisamangajaat siulliit ingerlareernerani Young Guns Futsal arsamik tigumminerujussuuvoq. Suu. IT-79 illersornermiinnerulluni. Tassa oqaatigileruttorlugu iluamik suli aamma imaat aqutsisuni takunngilagut. Kisianni Young Gunsip paarineruaa iluatsippallaarnaguli aamma suli. Kisianni amerlanererput måleriarnerit taavalu ulorianartuni iliuuseqartarneri amerlanerullutik. Malik, aarimmi. Ai, målit sannerutaat tangiatsiaannarlugu isertinngilaalaarpaa Christian Wienberg. Christian Wiberg. Siuaqqasoq. Iligiit anginersarigunagaat qulaallugu. Malik Mikaelsen illuatungaaniit isertitsingajavippoq. Siku Fleischer inuusuttuaraq IT-79-imi ullumikkut arsaqataatinneqarpoq, taanna nummer 13-imik kiateqarpoq. Ulluni siuliini arsaqataanikuunngitsoq ullumikkut peqataavoq. Arsaannerup Kalaallit Nunaanni silarsuani Peri Fleischer. Aap. Ernera. Aap. Nuteq aallartinneqareermat Young Guns Futsal aallartitsissapput. Malik Mikaelsen. Isimmitsillaqqippoq Malik. Suu, teknikkertorujussuaruna Malik. Tassa målip sinnerutaa tangiatsiaannarlugu isertingajanikuuaa aamma uniorujussuanngilaa aatsaannguaq isertitseriarnermini. Taamaattumik Young Guns Futsal målimiittuata taanna sillimaffigisariaqassavaa. Suu. Arsamik tigummingaatsiarnerminni aamma qeqqata tungaanut inissikkiartortarami Niels Erik Eriksen arsariarneqarnermini isikkamigut eqqorneqarpoq. Iligiit tallimanik ajoqusersimasortallit. Ajoqusersimasut arfernga taama pissappat iligiit eqqorneqangaatsiarsinnaapput. Aamma Young Gunsimi Niels Erik imaat nummer pingaarutilimmi inissisimagami. Ulluni siuliini takoreerparput imaat måleriarnera immaqa tamangajammik Niels Eriup måleriartarpaa. Mika Thyssen siumut ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngitsoq sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq Marco Leibart. René Lynge Thomsen. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit tassa ingerlareerput. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni uku aqagu nummer 3-nngorniuttussaapput. Young Guns Futsal aamma IT-79 Nuumminngaanneersut. IT-79 1979-imi Københavnimi aallartippoq inuit timersoqatigiiffiat. Kalaallit ilinniartut. Tassani timersoqatigiiffiattut aallarteqqaarnikuulluni. Kingornatigut nanoq pilernikuuvoq taamaallunilu aamma IT-79-imut attuumassuteqarnikuusoq. Nuummiittussanngorlugu Nuummut nuutsinnikuuaat. Immaqa tassa nunatsinni peqatigiiffituaavoq Danmarkimi aallarnerneqareerluni nunatsinni aatsaat ingerlalersoq. Kisianni arsallaqqittorpaalussuit IT-79-ip Københavnimi ingerlanerani ilinniagaqarnermi nalaani annerusumik minnerusumilluunniit aliikkutsiullugu arsaqataaffigisarnikuuaat Malik Mikaelsen. Assut uippalliuittarpoq. Suu. Arsaarniarneqaraluarluni. Akulaavisniui akulloqqullugit. Taajuna. Aatsaannguaq. Akeqqanik kunnisarpaa. Suu, suu. Young Gunsikkut amigaateqaalukkaluarlutik arsaq paarinerusaqattaarpaat. Suu. Aamma taanna IT-79 arsariaaseqillattaasarpaa. Suu, imminut illersorniarnermiingaatsiarlutik. Suu. Aamma uku iluatsinngaatsiartarnikuuaat. Ilisarnaatigipajaartaramikku taanna. Imaat. Utaqqimaalaariarlutik arsaq tiguniariutaa saassusseriasaarnerit taakku assorujuk atornikuuaat ukiuni siuliini. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Mathias Mikaelsen, arsamik aallartitsereersoq. Angutivik Fleischerip iluatsippallaanngilaa. Aamma inersuarmi isersimaqataalluni isiginnaarianit ullut unammiffiit pingajuat maani tikipparput. Soqutigineqarluarpoq. Suu. Aamma iserneq akeqannginnami. Isiginnaariarpasipaalussuaqartarpoq tamatigut. Suu. Sisamanngormat aallartinneranniit ullumikkut arfininngornermi unammineq siulleq aallartippoq, aamma isiginnaartut amerlasuut nalugunanngikkaluarpaat una kikkut finalemi unammiumaarnissaannut annerusumik sunniuteqarnavianngitsoq, taamaattoq isiginnaariaqarluarpoq. Malik Mikaelsen. Inissarsingajaalluinnaraluarpoq. Aap. Nicky Petersen maannakkut isersimaqataavoq, tunniuteriakkali iluatsinnagu. Una IT-79-ip powerplaymik taasagaanni målmand siuaqataatillugu tunioraateriaaseq atortagaat. Taamatut illersortut tungaanninngaanniit atorluarneqariaannaasutut aamma isikkoqarsinnaasarpoq. Suu. Målimiittuusoq Malik Mikaelsen unammisami måliisa eqqaanitarnartunorleq tikingajallugu inissisimasarmat uteriartornissaanut aqqut takingaatsiarluni. Ima sualummi IT-79 powerplayertillutik ima ingerlaqqinniarneq ajoramik. Taannartaa ima sukkasuumik arsaq ingerlasittariaqaramikku. Taannartaa amigaatigilaartarpaat powerplayeraangamik. Ippassaq aamma Malik Mikaelsenip ujartorpaa Nagdlunguamut unamminermini taamatut målmand siuaqataatillugu tunioraanneq arriippallaaralugu. Suu. Ullumikkut misilerallattaavaat aamma sukkatsissimanngilaq taamatut tunioraannerat. Aamma periarfissarsilluaraluarput IT-79-iminngaanneersut, aamma suli periarfissaqarput. Aarillumi iluatsillugu. Uani unamminermi isertitaq siulleq. Lars Ole Olsen. Lars Ole Olsenimit isertinneqarpoq. Tassa imminnut illersugaatsiareerlutik periarfissat amerlagisassaanngitsut atoreerlugit uani unamminermi siulliullutik isertitsisuupput. Aamma ajunngivissumik tunioralugu. Aqqalunnguaq Abelsen isertitsivoq. Eqqissisimaarniat sukakkaluttuinnarput. Aqqalunnguaq Abelsen isertitsisuuvoq. Maliup Aqqalunnguaq nummer 6-imik kiateqarpoq. Aajuna Maliup assersinnaarpasikkaluarlugu. Suu, aamma ippassaq taamatut assingusumi iliuuseqarami ilaa. Suu. Isertingajalluinnaqqissaarpaa Aiko Nielsenip. Naagga. Illuatungaanaguna. Niklas Sommer. Niklas Sommer. Arsaq sinaanut anivoq. Iserteriakkat toraarsiseqattaarput. Suu. Kingullertigut. Tassa taama. Marco Leibart isertitseraluarpoq, Christian Wibergilli taanna asserlugu. Muminnissamut minutsit quliujunnaarput, tamarmik ataaseraarput. IT-79 siulliulluni isertitsereersoq maliinnangajavillugu Young Guns Futsal isertitsinikuupput. Uku unammisut piareerpata taava tassa akunnerliullugu meeqqat takutitsisussaapput. Nalunaaqutaq tallimaq-qeqqa, taava arfineq-qeqqa. Angutit inersimasut unammisaqattaarnerit tassa taakku ingerlaqqissapput, arfineq-qeqqa B-67 aamma Nagdlunguaq unammissallutik. Young Guns, IT-79. Tamarmik ataaseqaqqisut. Målimiittartik aamma taarserpaat maannakkut Karl Abelsen. IT-79-ermiuni isersimatinneqarpoq. Teqeqquaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput Aiko Nielsen. Periarfissangaatsiarsuarmik Mika Thyssen Aqqalunnguaq Abelsenip tunniussaanik periarfissartinneqarluaraluarpoq. Soorluuna IT-79-imi Jørgen Kreutzmann iseraangami pivuutut. Aap. Atortaraat. Aamma, takuuk. Tassa taama. Pivuut taamatut atortagassaagami. Aap. Aamma angissutsinik atorluarsinnaagamiuk. Suu, tassa taama. Arsalerillaqqillunilu. Imaat ilaminut qanormaa pantsiutigaluni inissarsiussisoq. Suu. B-67-imi taanna malunnartorujussuuvoq Patrick Frederiksen. Suu. Taamatut atorneqartarpoq. Taava Young Guns Futsalimi ukiut kingulliit Jonathan Rosing aamma pikkorilluarluni taamatut atorneqartarnikuuvoq. Taannalu maannakkut Aarhusimi najugaqarpoq. Mathias Mikaelsen aallartitsereersoq aamma anisinneqarmat. Tassa futsal timikkut sakkortusinnaavoq angutit inersimasut unammisarnerat pingaartumik eqqarsaatigalugu sakattaannerit. Arsamullu siulliuniulluni uterisaqattaartoqalersillugu timimut sakkortusinnaavoq, taamaattumik iligiitarlaqarput. Maannakkut uani Supercupimi ullut pingajuat tikipparput. Young Guns Futsal assersuutigiinnarsinnaavarput arsaq tallimat ajoquseqqapput, kisianni iligiit allat aamma ippigusuttortaqarput. Aqqannguani Rasmus Johansen. Suu. Nikorfagami nakkutigilluarpaa una siggarfigisussaanagu. Rasmus aamma assammik arsarnermi taavalu isikkamik arsaannermi aamma nammineerluni unammisartoreernikuuvoq. Franskit tusaamasarsuit Nuup arsaaffia Masarluinnaasoq ivigaasaqqanik qallerneqanngikkallarmat franskimut tusaamasarsuarnik unamminermi taamani Rasmus Johansen isertitsisuummat aamma nuannattoqaqisoq qamani. Suu. Inussiviup silataani. Uku unammisuusut imminnut eqqissisimarujussuarnissamut periarfissippianngillat. Suu. Arsamik ingerlatsiniartut ilaatigut siusingaatsiartukkut akornusersorniarneqartarlutik. Tassa unammilluataartorujussuupput. Ilaana. Ima timikkut aamma. Ima unammisaqattaartorujussuupput. Tassa unammineq una annerusumik allannguinavianngikkaluartoq aqagu unamminerit pinissaannut, taamaattoq misileraaffiusinnaalluarpoq taavalu sungiusarnerit ingerlaqqileriarpata suut iluarsisariaqarnissaat eqqarsaatigalugu killiffissiorfittut atorneqarsinnaalluarami aamma. Minutsit arfinillit amigaataapput immikkoortoq siulliup naammassineqarnissaanut. Tamarmik ataaseqarpasut. IT-79-imi Lars Ole Olsen isertitsisuuvoq, taava Jon Kongsimi. Angutinnguaq. Angutinnguaq. Aqqalunnguaq. Aqqalunnguaq Abelsen. Aqqalunnguaq Abelsen isertitsisuuvoq. Angutinnguaruna målimiittuusoq. Powerplay atorlugu. Jon Kongsikkut saassussigaluarput. Iluatsinngimmat. IT-79 aallartipput. Tunniussimasinnaarpasikkaluarlugu. Ukiut kingulliit arlallit pingaartumik Niels Erik Eriksen timimigut inerikkiartornermini aamma unammisartutut siuariarnera annertungaatsiartorujussuuvoq. Taama. Jon Kongs futsalininngi arsaqataasut aamma nunanut allanut unammisartunut peqataasalereerpoq ukioqqortunngikkaluarluni. Aamma arsaattartutut timaa imaat. Tulluarami. Tulluarami. Angilluni imaat. Nakuulluni. Kisianni sukkalluni. Sakkortulluni. Sunat. Tunioraateriaatsit immaqa sungiusariikkat soorluuna Young Guns Futsalit misinerallattaalaalerai. Nicky Thyssen, Niels Erik Eriksen. Tassa. Niels Erik Eriksen. Oqartaqarpallakkaluartaruna saamia. Taava talerpiata tungaanut sangoriarluni tuuallakkamiulliuna teqeqquinut inissilluarillugu. Aajuna. Suu. Måli sonnerutaa tangialaajutaa. Suu. 2-1. Young Guns siuartillugit. Niels Erik Eriksen isertitsisuuvoq. IT-79 suliassaqaalupput. Suu. Aamma tunniussinerliornerit pisariaqanngitsut. Suu, amerlapput. Suu, arlallit takugatsigit ilaa. Ilumoorpoq taanna imaat nutaanik arsartoqalersimanertik imaat immaqa suli sungiuppiallaarnagit taakku arsaq nutaat. Suukua arsartut tunngaviusumik iligiinni pingaarutillit arlallit unikaallannerisa kingorna soorlu iligiit katitigaanerat allannguallakkiartorami. Suu. Kaassannguaq Zeebikkut ukiualussuit IT-79-imi qitiulluinnarlutik Hans Karl Berthelsenikkut. Taakku ingerlanikuupput. Aamma Kaassannguaq Zeebikkut ajunngilluinnartumik futsalimi arsaateqataasarnikuupput imaat pikkorissuseq qaffasittorujussuaq atorlugu. Aiko Nielsen periarfissarsinialersoq. Nicky Petersenip arsaq anisimmagu teqeqquaniit Young Guns Futsal aallartitsissaaq. Minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Niels Erik Eriksen aamma målit toraarluginaasi iserteriaraluarpaa. Aamma minutserpassuupput isersimaneri. Suu. Niels Erik Eriksenip. Tassa. Imatullu qasuneranik malunnartoqassanani. Suu. Nicky Petersen. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq, Christian Wiberg taanna asserpaa. Aamma initungami Christian Wiberg. Suu. Young Guns Futsal målimiittua. Malik Knudsen, Nicky Petersenimut. Aamma Young Guns Futsalit akornusersuinialertarnerat sassasingaatsiarpoq. Naallertingajareerluni Aiko Nielsen. Aamma periarfissaq annertummat una sigganngiinnarfigigamiuk taavalu isertitseriareermat una frisparkiusimasinnaasutut nalunaarlugu Rasmus Johansen siggarpoq. Dommereqataata taanna siggarfigisussaagunaraluarpaa. Suu, taamaappasit ilaa. Teqeqquaninngaanniit aallartitsinertik. Aamma periarfissaq annertoorujugami, suu, Aiko Nielsenip pissarsiarisaraluaa. Allaat ugguataasinnaagunarluni dommeri siggarsimasuuppat unitsillugu. Suu. Marco Lynge, ittuaasimasoq. Dommeri ililerpaa. Frispark. Young Guns Futsal. Mathias Mikaelsen. Toqqaannaq iserteriassanerpaa. Misilippaa. Anne Lynge Thomsenip siumut tunniuteriakkit iluatsinngikkaa. Niklas Sommer. Marco Leibartimut. Marcomut tunniuppaa. Leibartip Lyngemut. Nateq aallarterneqalaarallassaaq. Taava eqqaaqqilaarsinnaavarput uku unammisut piareeriarpata meeqqat takutitsillutik arsaattussaapput tallimat qeqqanut. Taava angutiinnarsimasut unammisaqattaarneri Nanginneqarumaarput nalunaaqutaq 2-qqat. Nagdlunguaq aamma B-67. Una dommerip siggernera assortoruminaappoq. Suu. IT-79 assortoraluara. Tamakkaluartoq assortorneqarpoq. Iluatsinniaruni iluatsikkumaarpoq aali. Suu. Assortoruminaappoq. Suu. Pissutigalugu imaat arsaq saneqqutereertoq kingusinaarluni. Young Guns Futsal isertitseqqipput. Tamatumuuna Daniel Jørgensen isertitsisoralugu. Taamaasillutik tassa pingasoqarput. Arsaq isimmereeraa kingusinaarfigalugu Marco Leibart kanaarneqarpoq aamma Daniel Jørgensenip utoqqatserfigereerpaa. Dommeri ussersorpoq ikiuukkiartortoqarsinnaasoq. Peri Fleischer taaka seeqquni tigummivaa. Una ajoqusermat imatut assitaatigut qanillisinneqarsaataaginnassavarput. Aamma tamakku mianersuutassaasarmata. Aamma akiusersortartoqartariaqartoq soorlu. Ussersorsuularaluarpaa imaluunniit paarlanneqartariaqartaruni immaqa Peri Fleischer ussersoq. Seeqquni tigumminnersormagu. Ajorpallaarpasinngilaq. Suu, ernumaammernaraluarpoq. Suu. Kikkunnulluunniit ilaagaluarpoq taanna apeqqutaanngilaq ugguaqataanartarami. Taamatut unammersuarnerit nalaanni annertuumik ajoqusertut pingaartumik eqqarsaatigalugit. Ujalutigut ajoqusertut. Timersornermi uninngagallartariaqartarami ilaannikkut ukiup ataatsip angullugu. Siko Fleischer. Uani futsalimi unammeqataanerminni angutit inersimasut timikkut qanoq sakkortutigisumik arsaattarnersut. Nammineq timimigut malugivaa. Suu. Mathias Mikaelsen isertitsivoq Young Guns Futsal sisamaraartillugu. Soorlu time out. Aammami 51 sekundiinnanngoruugami. Suu. IT-79-imut pisariaqalerpagaluarpoq. Takussavarput aqagu unammineq allaanerujumaarnersoq uku unammisut imminnut. Suu. Unammeqqittussaapput aqagu nalunaaqutaq pingasunut. Taanna inissilluarnerujumallutik aqagu sukataassajunnaarsipput. Aamma eqqissisimavallaanngillat eqqissisimaniarlutik oqaloreernikuusut uani unamminermi. Suu. Sekundit 20. Taamaallaat amigaataapput muminnissamut. Christian Wiberg siuaqataasimagaluarpoq. Tassalu minutsit 20 siulliit taamaasillutik ingerlareerput. Måli siulleq IT-79-imit isertinneqarpoq Lars Ole Olsen isertitsisoralugu. Taava naligiikkallartilerlugit Aqqalunnguaq Abelsen isertitsivoq. Young Guns Futsalip isertitaasa aappaat Niels Erik Eriksenip isertippaa. Pingajuat Daniel Jørgensenip sisamaallu Mathias Mikaelsenip isertillugu. Taava tassa maannakkut minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut piffissalerneqarput. Oqaloqatigeereerlutik sassariarpata Inussivimmiit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit nipangereerlalaariarluta.